uczy się piosenki cyfrów klasa. Celem jest utrwalenie nazw liczb od 1 do 10 w języku kaszubskim. Pomoce dydaktyczne, monografia liczb od 1 do 10, znaki liczb, nazwy w języku kaszubskim dla każdego dziecka. Wyobraźnia działa, prawda? Kartki z nazwami liczb w języku kaszubskim. Na początku powitanie w języku kaszubskim. Ja poproszę tutaj koleżankę do tej zabawy. Jak to było z tymi butami? Ja! Zapraszamy dzieci do kółeczka. Chcemy buty rozbierane. Poproszę grupę do przodu. Dzieci ustawiają się w kółeczku. Ale patrzcie jeszcze. Każdy zmieni jeden but. Nie, bo ja układam. Ty ten dredzie, a ty nie pamiętają. Na której się nazwać 10. No, jeden, to na ciemny butę. Ty z tym obiegły. A w końcu kolana była taka zabawa. To będą wypaleni, Buterita, wybieram na jedno zetkłe, to musi naleźć kłękłe to są buty, a wam musi tym ciałka liczyć głośno 1, 2, 3, 4, aż do 10 i tylko dziecko musi to zmieścić w tym ciałku. Jedno, drugie. Dobra, a jedna, jeszcze gotowa. Walisz się tam. I tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No i to jest utrwalenie, tak można robić 2-3 razy, aż te dzieci są tak przepełnione nazwy. Jo, це ми почнемо нову пісенька, цифрów klasa. Tutaj ja poproszę koleżanka, żeby nam zagrała. Marta? Marta, ale play. Czy możemy już od razu śpiewać? Już się nauczyłeś. Uwaga. Raz, 2, 3, 4. Ja.
Szkolni nie ma. Jak ten burmistrz to śmiał, czy co? Będę twoja wersja, wersją czujesz krok w łeb i pokazujesz, co pokazuje 0, co pokazuje 1, 2, 3, 4. Każdy pokazuje to, co jego Co my na mecz? teraz wspólne, jo. Super. Dziękujemy serdecznie.